that I was a lover of Birhanu Nega. በጣም የሚገርመው የብርሃኑ የዶክተር ብርሃኑ ነጋ typical totalitarian trick. የብርሃኑ ነጋ ጓደኛ በእኛ በጨዋ ቋንቋ ጓደኛ ነች የሚል ውሸት ነጭ ውሸት ተፈብርኮ ነበር። ይሄ ደግሞ ከአምባገነኖች የሚጠበቅ ነው። ተራ አምባገነኖች ተግባር ነው። But you know what happened on the night of the 7th to the 8th of June of 2005. You know that story. The situation was extremely difficult. 7 እና 8 ጁላይ ነው ወደ አማርኛ ወደኛ ቤት ነገር 7th and 8th of July የሆነውን ላካፍላችሁ ያን ቀን የሆነው The EU ambassador Tim Clark asked me to come because already the opposition was being persecuted and was hiding in different embassies. The offices had been destroyed, and Mr. Birhanu Nega and his wife were hiding in the house of Tim Clark, like other opposition leaders were hiding in different houses of different embassies. And Tim Clark had been called that day to the Ministry of Foreign Affairs. They knew everything. Of course, they were spying on everybody. They were spying on all the diplomats. And so they knew that Birhanu Nega and his wife were hiding at Tim Clark. And they said to him, if you don't put them out, if they sleep at your house tonight, tomorrow you will be expelled from the country as persona non grata. So when I arrived that night on the 7th, on the way to the hotel, Tim Clark and his wife told me, we can't put Birhanu Nega and his wife in the street. They will be killed. But we can't keep them in our house as well, because they will throw us out. So we thought, maybe you will allow, we go to the hotel, someone from an embassy will bring them, they get your room key, they go to your room in the hotel, and you come with us and stay in the room in our house. And that's exactly what happened. And I don't repent. እንግዲህ ይሁንና ዛሬ እውነቱ ተፈጥሮ ወጥቷል። ይሄ አጋጣሚ ትልቅ አጋጣሚ ይሆናል ማለት ነው። ከየት እንዳመጡት በነገራችን ላይ አቶ መለስ ራሳቸው በዚህ ጉዳይ እጃቸው ውስጥ ያስገቡበት ነው ማለትም ተናግረዋል። እሳቸው በዛን ጊዜ ባወጡት ጽሁፍ ምርጫ 1997 ምርጫ አስመልክቶ በእንግሊዝኛ ያወጡት ጽሁፍ ርዕሱ what has love got to do with it ማለት ብለው ነው ያወጡት። ከዚህ ጉዳይ ጋር ፍቅር ሞገን ያገናኘዋል ነው የዘፈን ስም ነው። እሳቸውን ከብርሃኑ ጋር ማገናኘታቸው ነበር እና እስከዛሬ ድረስ አልተናገሩም ማለት ነው። I'm sorry, I'm telling them about the heading of that letter. What has love got to do with it? The statement that came out with it. እና አሁን መለስ ናቸው እና ራሳቸው መለስ የሚገቡበት ጉዳይ ነው። ግን የሆነውን ልንገራችሁ። እንግዲህ አሁን ቅድም ያነሷት 7th and 8th of July ያሏት አንድ ቀን ወደኛ አቆጣጠር መልሰዋለን። 7th of July ላይ June, just the day before the massacre. Okay. ከአንድ ቀን እንግዲህ ከመጀመሪያው ጭፍጨፋ የሰኔን ጭፍጨፋ ታስታውሳላችሁ። ከዛ አንድ ቀን በፊት ማለት ነው አዲስ አበባ ውስጥ የነበሩ የተቃዋሚ ፓርቲዎች የቅንጅት መሪዎች ማለት ነው እንግዲህ በሙሉ ይታደሩ ነበር። በደህንነት ይታደሩ ነበር፣ በደህንነት ይተዋከቡ ነበር እና ብዙዎቹ በየኤምባሲው ለመግባት ተገደዱ። በጣም ጫናው ከፍተኛ ስለነበርና በዛን ሰዓት ላይ ዶክተር ብርሃኑና ባለቤታቸው ሄደው በወቅቱ የኢዩ አምባሳደር የነበሩት ቲም ክላርክ ቤት መኖሪያ ቤት ውስጥ ከለላ ይላሉ ይቀመጣሉ። በዛን ጊዜ እንግዲህ ያደግ ሁሉም ላይ ሰልል ነበር፣ በየቦታው ስለላለ። ስለዚህ አውቀዋል ብርሃኑ ወደዛ ዶክተር ብርሃኑና ባለቤታቸው ወደዛ እንደገቡ አውቀው ነበር። ስለዚህ
ልክ እነሱ ወደ ቤት በሚገቡበት ጊዜ በነጋታው አንድ ቀን አድረዋል እንደገባኝ በነጋታው ቲም ክላርክ ወደ ውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ይጠራሉ እና ማስጠንቀቂያ ኡልቲሜተም ማስጠንቀቂያ ይሰጣቸዋል። ብርሃኑና ባለቤታቸው እናንተ ቤት ገብተዋል። ዛሬ እነሱ እዚህ ቤት ካደሩ ነገ እናንተ ትባረራላችሁ፣ ከሀገር እንድትወጡ ትታዘዛላችሁ። ስለዚህ ዛሬውኑ ከቤት እንዳታስወጣ የሚል ጥብቅ መመሪያ ይሰጣቸዋል። ይሄን ጊዜ ቲም ክላርክ ይጨነቃሉ። ስለዚህ ወደ እኔ ደወሉና ያው ችግር ውስጥ ገብተናል፣ ብርሃኑና ባለቤታቸው እኛ ጋር ናቸው፣ አስወጧቸው ተብለናል፣ ግን ማስወጣት አንችልም። እንደዚህም ብለን መንገድ ላይ ልጥላቸው አንችልም። ለምን? ሊገሏቸው ይችላሉ። እንደገና ደግሞ ልናስቀምጣቸው አንችልም። ለምን? እኛን ያባርሩናል እና ከኛ ጋር ያለው ግንኙነት ያው ያበላሸዋል በሀገሮች መካከል ያለው። ስለዚህ እንደ መፍትሄ ወደ አንቺ ጋር ይምጡና ወደ አንቺ ሆቴል ይምጡና እኛ በኤምባሲ መኪና ወደ ሸሪተን ጊዜ የተቀመጡት ሸሪተን ያድራሉ። ወደ አንቺ ክፍል እንዲገቡ እናደርጋለን። አንቺ ጋር ደፍረው ገብተው አያወጧቸውም። አንቺ ደግሞ ዛሬ ማታ መጥተሽ እኛ ጋር ታድሪያለሽ ብለው ሲጠይቀኝ እሺ ወዲያው ተስማማሁ እና ያን ቀን እንደተባለው እነ ብርሃኑ እና ባለቤታቸው ወጥተው ሸሪተን አደሩ። እኔ ደግሞ ከቲም ክላርክ ጋር አደሩ። ይሄ ነው ለዛ ውሸት መነሻ ነው። በጣም ያሳዝናቸው ይሄ ለአቶ መለስ ጠፍቷቸው አይደለም ነፍሳቸው ሊማርና አሁን የሞት ወቃሽ መሆን አልፈልግም፣ ግን በዚህ ድራማ ውስጥ እጃቸው የነበረበት ጌታቸው አሰፋ ዛሬም መቀሌ መሽገዋል። እነዚህ እሳቸው መቀሌ ገብተዋል። በዚህ ውስጥ ደግሞ በረከትም አሉበት። ምንም እንዳትረሱ። KGB tactics. የKGB ታክቲክስ Yes, in the press conference, because they wanted to spread that smear. ከበረከት ድራማዎች መካከል አንዱ ነሽ። ከበረከት አንዱ ነው እሳቸው ያነሱት። በዚያን ጊዜ ጋዜጣዊ መግለጫ ይሰጥ ነበር እና በረከት አንድ ሰው የራሱን ሰው መሀል አስቀምጠው ጥያቄ እንድጠይቅ አደረገ። ብርሃኑ በዛን ቀን እሱ እዛ ባደረበት ባይክፍልሽ ውስጥ ምን ያደርጋል ብለው ጥያቄ እንድጠይቅ ተደረገ። እንግዲህ ጥያቄ ሲጠየቅ ምን ይሆናል? ወሬው ይስፋፋል ማለት ነው። ሆን ብለው ነው ያደረጉት። በረከት ባህር ዳር ናቸው። እንግዲህ ምላሽ ይሰጡን ይሆናል። To be part of this meeting today, and I have always admired your strength and your thought about the Ethiopians. I have one favor to ask from you. Would you please visit Barakat Simon and tell him you were right? You always fight for human rights. He might have a human rights problem because he has been complaining that there are no networks for internet in prison. And we never had a computer. So please, if you have the opportunity, just go there and say you were right and he was wrong. Thank you. የዚህ ስብስብ አካል በመሆኔ ዛሬ በጣም ተደስቻለሁ። ነገር ግን አንዲት ነገር ውለታ እንዲሰሩልኝ እፈልጋለሁ። ተከበሩ አና ጎሜዝ ባህር ዳር ሄደው አቶ አለጎመች በረከት እኛ ልክ ነበር፣ አንተ ተሳስተሃል፣ ይቅር ብሎሃል፣ ለኢትዮጵያ ሕዝብ ይቅርታ ጠይቅ እንዲሉት ነው የጠየኳቸው። I might go and visit him, but he is arrested, as what I know, for corruption, not as a political person, not for his ideas. And I haven't heard that he complains of torture or bad treatment. He may complain of things that, I don't know. But in any case, I don't have any plans to see him. But if that would be at some point useful to indeed dispel any claims that he would be mistreated, I wouldn't mind visiting him. ወደ ሌላ ነገር በጣም ከትልቅ ይቅርታ ጋር ነው። በአጭሩ መልዕክት እንባሉት አብዛኛው አልሰማሁትም፣ ግን
አንድ እኔም ራሴ ነቃኝ ነገር እኔ በረከት ስምዖን የፖለቲካ እስረኛ ቢሆን ለፖለቲካ እምነታቸው የታሰሩ ቢሆን ሄጄ ጠይቃቸው ነበረ። ግን እኔ እስከሚገባኝ ድረስ በፖለቲካ ሳይሆን የታሰሩት በሙስና ነው ብለዋል። ካልተሳሳትኩኝ ሰው መብቱ ተገፈፈ የሚባለው የሰብአዊ መብት ጠበቃ ነኝ። ግን ሰው መብቱ ተገፈፈ የሚባለው ሲገረፍ ነው፣ ቶርች ሲደረግ ነው እንጂ ኢንተርኔት እስር ቤት ውስጥ ሲከለከል አይደለም ብለዋል። ትክክል ከሆንኩ እርግጠኛ አይደለሁም፣ ግን ይሄ ነው መሰለኝ። እናመሰግናለን። አሁን ወደ ሌላ ፕሮግራም And I know because already in 2005 we could see that. That was the trick, the instrument, the tool used by Meles Zenawi to oppress everybody here in Ethiopia. የግጭቶቹ ምንጭ ኢትዮጵያ ውስጥ የተከሰቱ ግጭቶች ምንጭ የብሔር ክፍል የብሔርን ተገናኝ እና የሁሉ 3 ሚሊዮን ህዝብ የተፈናቀለው ምንጩን ስንፈልገው ከምንጩ ስናየው ምንድን ነው ይሄን ያወጣው ስንል ያው የብሔር ግጭት ነው። ይሄ ደግሞ እኔ 1997 ወጣው ጊዜ ይሄም ምልክቶች በዛን ጊዜ ስልጣን የነበረው የመለስ ዜናዊ መንግስት ህዝብን ከፋፍሎ ለመግዛት የሚጠቀሙበት ዘዴ ነበር። This is not unique to Ethiopia. Look at what is happening in Europe in this moment with all sorts of extreme right-wing, nationalist, xenophobic, racist forces saying we are the best, we are the ones who should be before the others. You have this is all over. And we have to fight that because this is against peace, this is against democracy. We cannot allow any group to claim that is superior to the other. ይሄ በነገራችን ላይ ይሄ የብሔር ክፍል የብሔር ግጭት ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ አይደለም። ለአውሮፓን እንኳን ስንመለከት አሁን አክራሪ ቀኝ ክንፎች አሉ። እነዚህ አክራሪ ክንፎች የወጡበት ማህበረሰብ ከሌላው በላይ ነው እያሉ የችግር ምንጭ ሆነዋል። ዓለም አቀፋዊ ነገር ነው። እኔ ከሌላው እሻላለሁ የሚል አስተሳሰብ ጸረ ዲሞክራሲ ነው። እኔ ከሌላው እሻላለሁ፣ የኔ ቡድን የኔ ብሔር ከሌላው ይሻላል ማለት ጸረ ሰላም ነው። Even when we have to be angry, as I was sometimes towards the regime that was oppressing you all here in Ethiopia, but we can't find the value of being there and being happy. Even if one has to be angry and fight, we can still be happy. We can find the meaning of our lives. So I hope they are as happy as I feel I am. ምንም እንኳን አንዳንድ ጊዜ መናደድ ቢያስፈልግም ለምሳሌ እኔ ባለፈው መንግስት ላይ በወደቀው መንግስት ላይ በጣም እናደድ ነበር፣ በሳጭ ነበር። ግን አንዳንድ ጊዜ መበሳጨት ቢኖርም ግን በጥቅሉ ግን ደስተኛ መሆን ይቻላል እና እንደዚህ ደስተኛ በህይወታቸው ይሆናሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። And of course today in these days I'm particularly happy to be here with you in Ethiopia and to be breathing freely, as I didn't feel that people were breathing freely in 2005 and then in 2013 when I was able to come briefly back to Ethiopia. ዛሬ እዚህ ነው የተገኘቼ የነጻነት አየር እናንተ ጋር መተንፈስ በመቻሌ የነጻነት አየር እየተነፈስኩ ሆነ ትልቅ ደስታ ይሰማኛል። በ1997 እና በ2013 ስንት እንደሆነ አላውቅም፣ ምናልባት በ2000 ምናምን ስመጣ ይሄን የነጻነት አየር አልነበረ። አሁን ይሄ ያ ተለውጦ የነጻነት አየር የተነፈስን ነው እና ይሄ ከፍተኛ ደስታ ይሰማኛል ለሚሉት። And of course this is because the situation was untenable and Prime Minister Abiy
used the opportunity and made a difference. And I think everybody here in Ethiopia recognizes that he made a huge difference. And that's why everybody can breathe more freely here in Ethiopia. በፊት የነበረው ሁኔታ ወይም ስርዓት ወይም ፖለቲካ ቀጣይነት ሊኖር ይችላል። ሰስተይነብል አልነበረ፣ ሊቀጥል ይችላል አልነበረ። በዛን ጊዜ ነው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ወደ መድረክ መጥተው ወይም ወደ ስልጣን መጥተው ልዩነት ያመጡት፣ ሀገሪቷን የለወጡት። ሀገሪቷንም ለውጠው አሁን የነጻነት አየር እየተነፈስን ያለ ነው። I know there are still a lot of challenges ahead, and that there are also many risks. It's a situation that is still vulnerable, but I am confident that the people of Ethiopia will be able to sort out all the differences and to face the problems and move towards democracy, as I know that people want. ምንም እንኳን አሁን ባለበት ፊት ለፊት የተጋረጡ ብዙ ችግሮች፣ ተግዳሮቶች እና አደጋዎች ያሉ ቢሆን በመጨረሻ ላይ ግን የኢትዮጵያ ሕዝብ በአሸናፊነት ወጥቶ ዲሞክራሲያዊ ስርዓቱን እውን ያደርጋል የሚል እምነት አለ። በእኛ እምነታቸውን እየገለጹ ኢትዮጵያ ውስጥ ዲሞክራሲ እውን ይሆናል እያሉ Many people, and through many sources, even before I arrived here, because I don't pretend to be an expert in Ethiopia. I know nothing. Any one of you knows much more than I do about Ethiopia. I just try to be a friend of Ethiopia, and therefore I try to gather as much information as I can. And through different sources, I've been getting a lot of very disturbing reports of violence, continuing of massacres like the Burayo massacre recently here in other massacres and other violent incidents which are the result of ethnic conflict, which have displaced people. I'm told that in this moment the internally displaced people throughout Ethiopia would be around 3 million, which is huge. And of course these are people living in very difficult conditions. This is something that needs, of course, action. በኢትዮጵያ ጉዳይ ላይ ኤክስፐርት ነኝ ብዬ አልናገርም። ሰዎች የሚሉኝ ነው የማዳምጠው የምሰማው እና አሁን ሀገሪቱ ውስጥ ያለው ተጨባጭ ሁኔታ የምሰማው የብሔር ግጭት በየቦታው አለ። ለምሳሌ ከእነዚህ የብሔር ግጭቶች መካከል በዚህ በቡራዩ በቅርቡ የተፈጸመው ጭፍጨፋ ነው። በዚህም አይነት በየቦታው ተመሳሳይ ነገሮች እየተከሰቱ አሁን በኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የተፈናቃዮች ቁጥር 3 ሚሊዮን ደርሷል እየተባለ ነው። I think one thing is to acknowledge the identity of each one of us. I mean, I was born in the area of Lisbon. In Lisbon, the people who are born in Lisbon are called alfacinhas. So it means little lettuce. Lettuce, the vegetable. The vegetable. The people born in Lisbon are called alfacinhas, the little lettuce. As a little lettuce, they're not better than the people from Porto or the people from the south of Portugal. I'm a citizen of my country. I have similar equal rights to anybody in my country. And I don't agree with Donald Trump, who talked for America first, as if the other countries would be less than America. I mean, we are all human beings. We all believe in human rights. Human rights are diverse. We are organized in different states, in different nations. They have their own characteristics. We value these characteristics.
as we value our national or regional or local identity. I like to be an Alfacinha, then a Portuguese, then a European, then a citizen of the world. That's fantastic. ለምሳሌ እኔን ውሰዱኝ አንዳችን ለአንዳችን ማንነት እውቅና መስጠት አለብን። ለምሳሌ እኔን ውሰዱኝ እኔ የተወለድኩት ሊዝበን አካባቢ ሊዝበን የፖርቹጋል ዋና ከተማ ማለት እዛ አካባቢ ነው የተወለድኩት እና እዛ አካባቢ ያሉ ሰዎች በተለምዶ ሊትል ለተስ ይቅርታ እዚህ ጋር እንግሊዝኛ ጥረት አለብኝ ለተስ ሰላጣ ነው ሰላጣ አመሰግናለሁ ትንሽ ሰላጣ ነው የሚባለው የሚል ቅጽል ስም አለ እና እኔ እዛ አካባቢ መወለዴ ትንሽ ሰላጣ በመባሌ ከሌላው የተሻልኩኝ ነኝ ወይም ከሌላው ያነስኩኝ ነኝ ማለት አይደለም። ከማንኛቸውም መላ ፖርቹጋል ውስጥ ካሉ ዜጎች ጋር እኩል ነኝ። እኔ ከዶናልድ ትራምፕ ጋር አልስማማም። ዶናልድ ትራምፕ አሜሪካ ትቅደም ነው የሚሉት። ይሄ ትክክል አይደለም። እኛም ሁላችንም የሰው ልጆች ነን። ለምሳሌ እኔ የኔ ማንነት መጀመሪያ ሊዝበን አካባቢ ነው የተወለድኩት ትንሿ ሰላጣ ነኝ። ከዛ በኋላ የፖርቹጋል ዜጋ ነኝ። ከዛ በኋላ አውሮፓዊ ነኝ። በመጨረሻም ደግሞ የዓለም ዜጋ ነኝ። I think it's very important, the work of each and every one of you, to indeed be proactive in a narrative against these people who spread hate against each other, who say, oh, the Amaras are superior, oh, the Oromos are superior, or, you know, no one, everybody is citizen of Ethiopia. በሁላችንም ዘንድ ንቁ የሆነ ተነሳሽነት ያስፈልጋል። ይሄ ንቁ የሆነ ተነሳሽነት ጥላቻን በመቃወም ነው። ማነው እንግዲህ አማራ የበላይ ነው የሚለው ኦሮሞ የበላይ ነው የሚለው ይህ ምን ማለት ነው? ሁሉም የኢትዮጵያ ልጅ የኢትዮጵያ ዜጋ ነው። And everybody should value the identity, the cultural identity, the contribution for the identity of the country of each community. ሁሉም ማህበረሰቦች ሁሉም ብሔረሰቦች ለሀገሪቷ የሚያበረክቱት ነገር አለ እና አንዱ ለአንዱ መስጠት አለበት። የዛ ደግሞ ውጤት ለኢትዮጵያ ያደርጋል። It's that diversity that makes the wealth of the country. የኢትዮጵያ ውበት ያለው የሀገሪቷ ውበት ያለው በብዝሃነቷ ውስጥ ነው። If we would all be similar, it would be so boring. ሁላችንም አንድ ብንሆን አሰልቺ ነው። ውበት አይኖረውም። So I think this is one of the big challenges that Ethiopians have ahead of them, to get rid of all this nasty idea of supremacy of one community over the other, which was, of course, the trick of the totalitarian regime to oppress all. But I believe a very other crucial question from what I hear, but also from what I know, from my own experience, namely as a citizen who also I lived 20 years of my life under dictatorship in my own country, you know. So I know the feeling of powerlessness, where feeling one is impotent to change the regime. I know that. But suddenly the situation changes, as it has changed here, and it's a great opportunity. But of course, one has to make sure that indeed that translates into tangible progress for all in the society. And it's not easy. ሁሉም ኢትዮጵያዊ ሊያራግፈው ሊፋታው የሚገባ ሀሳብ አንዱ ከአንዱ እበልጣለሁ የሚለው ነገር ነው። በዚህ ኢትዮጵያ ከዚህ ሀሳብ መለያየት አለባቸው። ይሄ ነው ትልቅ አንድ የቤት ስራ ፊት ለፊት ያለው የሁሉም ኢትዮጵያዊ የቤት ስራ ከዚህ ሀሳብ ጋር መለያየት ነው። ይሄን ሀሳብ አራግፎ መጣል። ይሄ ሀሳብ ደግሞ መርሳት የሌለብን ያለፈው አምባገነናዊ ስርዓት በህዝቡ ላይ ጭኖት ይሄንን መገንዘብ
በሁለተኛ ነገር ደግሞ እኔ እኮ ራሴ ለ20 ዓመታት በፖርቹጋል ውስጥ በአምባገነናዊ መንግስት ስር ኖር ሳላዛር ይባላል። 50 ዓመት ነው ፖርቹጋል ላይ ነገራችን ላይ እሳቸው 20 ዓመታቸው ሲሆን ነው ፖርቹጋል ውስጥ አብዮት ተከስቶ ሳላዛር የወደቁት እና የመጀመሪያ 20 ዓመቱ ህይወታቸውን ይኖሩት በሳላዛር ጊዜ ነው እና በአምባገነናዊ መንግስት ስር ሲኖር ምን ያህል በቃ ትንሽነት እያንዳንዱ ዜጋ ትንሽነት እንደሚሰማው እኔ አውቀዋለሁ። ምንም ማድረግ ያለመቻል ስሜት አለ። ያ ግዙፍ የሆነ አምባገነናዊ ስርዓት አለ። እሱ በቃ ይቀጥላል እና በውስጥ ያለው ዜጋ አነስኩኝ በቃ ምንም ማድረግ አልችልም የሚል ስሜት ውስጥ ይገባል እና ያን ስሜት እንትን ላለው ግን ይኸውና እግዚአብሔር ይመስገን ኢትዮጵያ ውስጥ ድንገተኛ ለውጥ መጥቷል። ድንገተኛ ለውጥ መጥቶ ሁሉ ነገር ተለውጦ ለማየት መጥተናል። And I think in this respect that I know that democracy would not have taken root in my country if it would not immediately start producing results, economic results, namely in terms of jobs for the youth. It's crucial. It's crucial all over the world. It's crucial here in Ethiopia. ከራሴ ሀገር ተሞክሮ አኳያ ዲሞክራሲ ሰኬት እንዲሆን ኢኮኖሚ መሻሻሎች መጣት አለበት። በተለይ ደግሞ ስራ የሚፈጥር ኢኮኖሚ መኖር አለበት። ይሄንን ችግር መፍታት ያልቻለ ለውጥ ችግር ውስጥ ይገባል። ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ ሳይሆን የትኛውም ዓለም ላይ And I hear there is a lot of attempts to sort of instrumentalize the youth here in Ethiopia, but not only here, on a radical agenda, maybe on the basis of legitimate demands, but of course that could turn very, very, very violent, very disruptive. So it's very important indeed that jobs will be created so that the youth would not be feeling left out of the progress that the political atmosphere is already accomplishing. እንግዲህ ስሜት ላይ እየተጫወቱ የወጣቱን ስሜት በመጫወት የወጣቱን ስሜት በማነሳሳት አክራሪ ዓላማ ያላቸው ኃይሎች ሊጠቀሙበት ይፈልጋሉ። ይሄ እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ ሳይሆን የትኛውም ዓለም ላይ ያለ ነገር ነው። ስለዚህ ወጣቱን ከነሱ ለመንጠቅ ወጣቱ የነሱ ሰለባ እንዳይሆን የስራ መፍጠር ለወጣቱ ስራ በፍጥነት ስራ እንዲያገኝ ማድረጉ ወሳኝነት አለው። I know that there is a big effort from Prime Minister Abiy to indeed invite foreign investors to come and invest in Ethiopia. But I would say as well that this is a great moment, great opportunity for the diaspora of Ethiopia that I know are extremely able, hard-working people who have acquired fantastic skills wherever they are, in the United States, in Europe, in Australia. It's a great opportunity for the diaspora to make a difference, to come and invest, to take the lead. I hope you'll be able to encourage all these Ethiopians in the diaspora that this is the moment to come back and to share their skills and to create businesses and opportunities also for jobs for the young people. የጠቅላይ ሚኒስትር አብይ መንግስት የውጭ ኢንቨስትመንትን ወደ ሀገር ውስጥ ለመሳብ ብዙ ጥረት እያደረገ ነው። ይሄ ጥሩ ሆኖ ከነሱ በተጨማሪ ኢትዮጵያ ትልቅ ኃይል አላት። ይሄ ኃይል ዳያስፖራ ኢትዮጵያ ውጭ ኢትዮጵያ ናቸው። አሁን ጥሩ ሁኔታ ተፈጥሮላቸዋል፣ ጥሩ አጋጣሚ ተፈጥሮላቸዋል። በዚህ አጋጣሚ ወደ ሀገር ውስጥ ገብተው ያውን ቅድም ያነሳሁትን የስራ መፍጠር ወደ ሀገር ውስጥ ሊያመጡ ይገባል። በጣም አዳዲስ ነገሮችን ወደ ሀገር ውስጥ ማምጣት ይችላሉና ዳያስፖራ ወደ ሀገሩ ሊመለስ ይገባል።